بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد الإمام الطحاوي رحمه الله ди фӏэщхъуныгъэм теухуауэ тхылъ итхам дытету дыкӏуэцӏрыкӏыурэ иужьым щӏэныгъэлӏхэм пщӏэ яхуэтщӏу, я цӏэр фӏыкӏэ фӏэкӏа нэгъуэщӏкӏэ къыхэдмыгъэщу, ахэр фикъх щӏэныгъэлӏу щрырет, ахэр хьэдис щӏэныгъэлӏу щрырет. Дэтхэнэми пщӏэ хуэтщӏу мис апхуэдэу ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ дызэриӏэр къыхигъэща. Дэри ар щхьэусыгъуэ тхуэхъури тӏэкӏу нэхъ щӏэныгъэм, щӏэныгъэлӏхэм теухуауэ нэхъ кӏыхьу дытепсэлъыхьын хуей хъуа. Иджыри и кӏэм нэсыпауэ щыткъым а къедгъэжьар, нобэ нэдгъэсынщи адэкӏэ пытщэн Алыхьым жиӏэу щытмэ. Иужьу къыхэдгъэщатэр нобэ щӏэныгъэм теухуауэ гур темызагъэу къекӏуэкӏыр, ӏэдэбыншагъэ, нэмысыншагъэ, щӏэныгъэлӏхэм яхуэмыфащэ псалъэхэр жаӏэу, щӏэныгъэм хуэмыфащэ щытыкӏэ. Мис абыхэм япкъ иткӏэ абы дауэ дыкъела хъуну, дауэ ӏуэхум зихъуэжа хъуну жаӏэурэ, мис мыр и лъабжьэ хъууэ жери икӏи ӏуэхугъуих къыхагъэщ щӏэныгъэм, цӏыхум щӏэныгъэ къехъулӏэн папщӏэ. Щӏэныгъэм и мызакъуэу мис а къекӏуэкӏым зыгуэркӏэ зригъэхъуэжыну хуейуэ щыщу щытмэ, мис мыхэм хэлъын хуей. Зыр а щӏэныгъэм пэрыхьэ цӏыхур щӏэныгъэ къыгурыӏуэн хуэдэу, щӏэныгъэ и акъылым нэсын хуэдэу, зригъэзэхуэфын хуэдэу ауэдэ акъыл, ауэдэ зэгъэзахуэ иӏэн. Етӏуанэрауэ, а щӏэныгъэм и фӏэщу пэрытын. Нобэ тӏэкӏу еджэрэ хыфӏидзэжу, илъэситӏ щыдэкӏмэ къищтэжу, мис ауэдэу щымыту и фӏэщу, и фӏэщу, и фӏэщыпсу мис ауэдэу абы пэрытын. Адэкӏэ щӏэныгъэ цӏыхум къехъулӏэн папщӏэ мылъкум димыхьэхауэ, сэ сщӏэ ихъуреягъым къекӏуэкӏым имыгъэхьэулейуэ мис ауэдэу щытын хуей. Адэкӏэ ауэдэ къызэхъулӏэ хабзэр И унэ щӏэс, и унэ дэсхэм къехъулӏэ хабзэкъым, атӏэ тӏэкӏу яхэкӏын хуей, я щхьэр яхихыу и закъуэ нэхъ жыжьэу щӏэныгъэ щызригъэгъуэтын хуей, пэж дыдэу жыпӏэр нэсыну хуейуэ щытмэ. Икӏи мы дунейм зы щӏэныгъэлӏи теткъым икӏи тетакъым. И унэм имыкӏыу езыр здэс зыщыпсэу щӏыналъэм имыкӏыу ауэдэу щӏэныгъэ зригъэгъуэта. Зыкъуэтӏакъуэххэ ауэдэу бгъуэтыну нэхъ щӏэныгъэ къызыбгъэдэкӏауэ щӏэныгъэлӏкӏэ зэджэхэм псори дунейр къызэхакӏухьауэ щытщ. Дэнэ щӏэныгъэ щыӏэмэ, щӏэныгъэлӏ щыӏэмэ, ар къалъыхъуэу мис ауэдэу тета. Мыбы икӏа мис мыбы иса щӏэныгъэлӏхэр нэхъапэӏуэкӏэ диӏахэра зи гугъу сщӏыр. А щӏэныгъэм и кӏапсэр къызэпымыч ипэкӏэ ахэми ауэдэ хъыбар куэд яӏэ. А зэманым нэхъ щыӏэу щытар Мысырым Аль-Азхар жыхуиӏэм кӏуауэ зыбжанэ диӏэ. Тыркум, Истамбыл а щӏыналъэхэми щеджауэ ахэри диӏа. Мокӏэ уеӏэбыхмэ, Дагъыстэн лъэныкъуэмкӏэ ахэр нэхъ щӏэныгъэм игъащӏэми нэхъ пэрыту щытахэр. Уеблэмэ, абы адэкӏэ фӏэӏэбыкӏыжри Йемен щӏыналъэм къыщӏидзахэр яхэтщ. Абдежым деж щыӏа щӏэныгъэлӏхэм езыхэм мыуэду Дагъыстэным къикӏри къэкӏуат жаӏэу хагъэщыж. Аш-Шэукани жаӏэу зэхэфха хьэдис щӏэныгъэлӏышхуэ. Абы къыхигъэщыжа мыуэду Дагъыстэн нэс къикӏауэ щӏалэ къэкӏуауэ щыта. Ауэдизкӏэ зэгъэкӏуауэ дахэу, щыуагъэншэу хьэрыпыбзэкӏэ ар псалъэти, хьэрыпу фӏэкӏа зэрыпщӏэн щыӏэтэкъым. Ауэ бзэр щызригъэщӏар езы Дагъыстэнырат. Дагъыстэным дэ бзэр, бзэм хуэсакъыу, бзэм хуабжьу гулъытэ хуащӏу щыта. Сытми тхылъ гуэр къилъыхъуэу кӏуауэрат щӏэныгъэлӏыр абы тхылъыр къигъуэтщ, тритхыкӏщ, нэгъуэщӏ зэхуихьэсри, къэкӏуэжыну, къигъэзэжыну ауэдэ ӏэмал имыӏэу псым тету, псым итхьэлауэ щытащ, жери мис ауэдэу къыхощыж. Мис ауэдэу щытахэ, ноби щытщ ар ауэдэу. Адэкӏэ цӏыхум езым тхылъкӏэ щӏэныгъэр зримыгъэгъуэтыжу щӏэныгъэлӏым щӏэныгъэр къыбгъэдихын. Адэкӏэ зэман кӏыхь абы иригъэхьын. Илъэсым, илъэситӏым, илъэсищым атӏэ иужькӏэ къэкӏуэну абы и щапхъэ гуэр. Сытмикӏи дэ мыбдежым де нэхъ зытедгъэчыныхьар ӏуэхугъуитӏ. Зыр щӏэныгъэр щӏэныгъэлӏым къыбгъэдэхын, адрейр зэман кӏыхь абы егъэхьын. Щӏэныгъэр щӏэныгъэлӏым къыщыбгъэдахым и деж-тӏэ, щӏэныгъэр зэрыщыт дыдэм хуэдэу, къызэрыкӏуа дыдэм хуэдэу цӏыхум къыгуроӏуэ. Абы щыщытмэ, занщӏэу ар зэпкърызых, зэрыщытым хуэдэу къыбгъэдэзылъхьэ и пащхьэм ис. Мырауэ езым тхылъыр къищтэу щытмэ, тхылъым кърихынур езыр зыхуей гуэр, езыр къыгурыӏуа гуэрым, езыр зэджа гуэрым трищӏыхьурэ еджэнура а тхылъым. Ауэдэм и щыуагъэр нэхъыбэу щытыну пэжым зэрытехуэм нэхърэ. Ауэ абы и закъуэкъым щӏэныгъэлӏым щӏэныгъэ къыщыбгъэдахым дей цӏыхум къехъулӏэр, атӏэ гъэсэныгъи къыбгъэдех. Гъэсэныгъи къыбгъэдех, псэлъэкӏэ, зыщӏыкӏэ, зыӏыгъыкӏэ нэгъуэщӏ. Ахэр дэнэ къыздипхынур щӏэныгъэлӏым къыбгъэдомыхыу щыщытмэ? Ахэр тхылъым зэикӏи цӏыхум кърихынукъым, тхылъым къизыхахэм къащыщӏыр мис а нобэ тлъагъухэр. Къытедгъэзэжынкъым а жытӏахэм псомикӏи. Атӏэ а щӏэныгъэлӏым къыбгъэдэхын зыхужиӏэм нэхъ хиубыдэу ауэдэ хьэл зыхэлъыр ипэ ищу щӏэныгъэлӏым нэхъ гъунэгъу сыхуэхъуарэт, ипэ дыдэм деж сыщысарэт. Жиӏэу мис ауэдэу и нэ къыхуикӏыу щытщ ауэдэ цӏыхум. Абы теухуауэ хъыбар гъэщӏэгъуэн куэди щыӏэ. Лукъман ӏущым, Къурӏэн лъапӏэм зи цӏэ къыхэщ цӏыхуфӏым, Аль-Абду Салихь жаӏэм и псалъэу щыӏэ, и щӏалэм еущийуэ щӏэныгъэлӏхэм ябгъэдэс, уи лъэгуанжьитӏыр гъунэгъуу абыхэм ябгъэдэгъэувэ. Аллаху Теалэм мы щӏыр уэшх къешхымкӏэ, а псымкӏэ щӏы гъуар, гъуар лӏа хуэдэурэ, ар къызэригъэпсэужым хуэдэу Аллаху Теалэм цӏыхухэм ягури ӏущыгъэкӏэ, щӏэныгъэкӏэ къегъэпсэуж, псэ къыхелъхьэ, жерикӏэ. Абу Алий Аль-Къари, жерикӏи, бзэ щӏэныгъэ, щӏэныгъэлӏышхуэ. Абы хъыбар гъэщӏэгъуэн къиӏуэтэжа абы теухуауэ. Езым иригъаджэ Абу Наср жерикӏи абы къыжиӏэжура. Абу Алий дригъаджэу нэхъ жьыуэ сыкӏуэн сынэсынщ жысӏэри, сежьауэ уэшх къригъажьэри, хуабжьу зиуфэнщӏауэ зыри гъущыпӏэ, гъущапӏэ имыӏэжу си щыгъыным псы къызэжэхыу мис апхуэдэу сынэсат, жиӏа. Ауэ ара пэтрэ си япэ ищауэ иджыри зы гуп щыст, жи, жьыуэ сыкӏуа пэтрэ. Ари къекӏуэталӏэ мыдэ, жерикӏи зригъэкӏуэталӏэри, а къыпщыщӏари ауэдэу уи гум иумыгъэжалӏэ. Псыф хъуами гъущыжын зыри къэхъуакъым. Зы щыгъыныр нэгъуэщӏ щыгъынкӏи пхъуэж мэхъу, ауэ сэ зы хъыбар гуэр сиӏэщи, сэ къысщыщӏар зэи пхуэмыхъуэжыну, абы и пӏи зэи пхуимыгъэувэжыну, сэ си гъусэу кхъэм яхьыжыну мис апхуэдэу зыгуэр къысщыщӏащ, жиӏащ. А щӏэныгъэм и гъуэгукӏэ. Ибн Муджахид жери а щӏэныгъэлӏым дей дыщеджэт иджы. Пщэдджыжьым жьыуэ сыкӏуа жи абы и дей. Нэхъ гъунэгъуу сытӏысын жысӏэри. Арати, сыздынэсам, а сыздыхьэ хабзэ бжэ, бжэ здыхэлъыр гъэбыдауэ къыщӏэкӏащ. Сыкъекъури къысхуӏухым. Ейуэ, си гур си щхьэ зэбгъэжауэ, ауэдэуи жьыуи сыкъэкӏуауэ икӏи сыщӏэмыхьэфу, сыдэмыхьэфу дауэ жысӏэри, зысплъыхьри, адэкӏэ хьэм щӏатӏыкӏауэ нэгъуэщӏ зыгуэр иӏэт. Гъуанэ гуэр, ипщыпӏэ гуэр иӏэти, Уей абыкӏэ сипщынти сыкӏуэным жысӏэри сыкӏэщӏэпщхьэри жи. Щыгъыныр зэпитхъам и закъуэм, атӏэ си лым хыхьэу мис апхуэдэу е гъущӏ, е нывэ зэщӏыр абы зыгуэр мис апхуэдэу ӏейуэ уӏэгъэшхуэ сыхъуауэ щытащ жери. Сытми, си псэр хэту сыкъыдэкӏыжри, сыкӏуэри дэрсым сыщӏэсауэ щытащ жери. Мис ар нобэ къыздэсым си ӏэпкълъэпкъым телъщ, жиӏащ абщыгъуэм, а щӏэныгъэм мис апхуэдэу иужь диту. Уэ щӏэныгъэр хъурмэ яшхым хуумыгъадэ, жиӏа, хъурмэ сшхынзи, зыщӏыпӏэ сынэсын жыпӏэу, атӏэ щӏэныгъэр зэщхьыр сабир жари хьэрыпхэм ӏейуэ гуащӏэу зыгуэр. Мис ар иумыгъэнэхауэ щӏэныгъэ, щӏэныгъэ зиӏысыр къэпщӏэнукъым икӏи зыщӏыпӏи унэсынукъым жерикӏэ. Гугъуехьышхуэ ехьэлӏэн хуей жиӏэурэ. Мис апхуэдэу цӏыхур щӏэныгъэлӏхэм ябгъэдэсу, ябгъэдэсурэ, щӏэныгъэ къабгъэдихыурэ, щӏэныгъэм и гъусэу гъэсэныгъэри къабгъэдихыурэ, езыри зыщӏыпӏэ нос, нэса иужькӏэ, итӏанэ гу къылъатэри, уэ и чэзу хъуа, уэри ебгъэджэну, уэри нэгъуэщӏым зыгуэр ябгъэдэплъхьэжыну жери, мис апхуэдэу зым адрейм зэӏэпихауэ, мис апхуэдэу дахэ мэхъу щӏэныгъэм и ӏуэху. Мэжджытхэм я нэхъ лъапӏэр мыхьэра, абы къыкӏэлъыкӏуэу мыхьэращ жиӏэу фщӏэжрэ? Ар икӏи мыбы щыщщ. Имам Малик дунейм ехыжа иужькӏэ езым и пӏэ къина Абдуррахьман бин Къасим ауэдэу иригъаджэу арат абы и щӏыбагъым къыдэнари. Абы и хъыбар хъыбар иӏэхэм щыщ жьыуэ сыкӏуэт, жи, Имам Малик и дей и бжэщхьэӏум сытест, жери. Пщэдджыжьыр нэмэзыр къимыхьэ ипэкӏэ кӏуэурат. А зэманыр къыщӏигъэсэбэптыр абдежым дей къыщӏэкӏа иужькӏэ Имам Малик нэхъ нэжэгужу, нэхъ уэркӏэ уеупщӏми, нэхъ фӏэфӏу жэуап къитт. Абы щхьа а зэманыр къэзгъэсэбэпт, жерикӏи ар къыхощыж абы и хъыбарыр кӏыхь. Дэнэ ущымыӏами, щӏэныгъэлӏым пэгъунэгъуу щыт, жиӏэ, ари абы щыщщ, абы и хъыбарри фощӏэжра? Абы пыщӏауэ щыта хъыбарыр хэт дигу къигъэкӏыжын? Аль-Аузаи, Аль-Аузаи зыгуэрым къеущиери, гъэзэж уи адэм деж жери. Къэфщӏэжа? Нуайм аль-Муджмир жери хьэдис щӏэныгъэлӏ Абу Хурейрэ радиаллаху анхум илъэс тӏощӏкӏэ къыкӏэрымыкӏыу кӏэрыса жиӏэ зэхихыу и хьэдисхэм едаӏуэ жерикӏи къыхощыж. Нэгъуэщӏ зы Хьамид ибн Ехья и гъащӏэ псор Суфьян ибн Уейнэ и гъусэу ихьащ жери къыхощыж. Щӏэныгъэм теухуауэ. Сабит аль-Бунани имам сахьабэхэм ящыщ Анас ибн Малик илъэс плӏыщӏкӏэ щӏыгъуащ жери къыхощыж. Езы имам Малики жеӏэ, илъэс тӏощӏрэ пщӏыкӏэ цӏыхур щӏэныгъэлӏхэм якӏэлъыкӏуэу ябгъэдэсу щытащ жери. Мыкӏэ ар зытхыжахэм къыхагъэщ езым Езым и щхьэ теухуауэ жиӏэурат жиӏар. Сэ сыхъуа, сыщӏа жимыӏэу, мыуэдэхэр щыӏащ, жери. Ауэдэ дыдэу езы имам Малики илъэс плӏыщӏкӏэ дыбгъэдэса, илъэс щэщӏрэ тхукӏэ дыбгъэдэса жызыӏахэр щыӏэ. Сыт ар ауэдэу щӏыщытыр? Ар ауэдэу щӏыщытыр Ибн Нуджейм аль-Хьэнафи щӏэныгъэлӏышхуэм къыхегъэщ. Ар къыщӏыхагъэщыр сыт щӏэныгъэлӏ? Ар къыщӏыхагъэщыр езыхэм хуэдэу мис апхуэдизу гугъу емыхьахэр дэри дыхъуа, дыщӏа, дэри щӏэныгъэ дбгъэдэлъ жаӏэу утыкум къимыхьэн папщӏэ. Щӏэныгъэр икӏи зы махуэ, зы жэщкӏэ, зы илъэс, илъэситӏкӏэ цӏыхум къызэремыхъулӏэр къищӏэн папщӏэ. Атӏэ, къытебгъэзэжым, къытебгъэзэжым, къытебгъэзэжурэ щӏэныгъэлӏхэм я псалъэхэр зэ зым дей ущеджэу, тӏуанэ нэгъуэщӏ тхылъым дей абдэм ущеджэжым, мис ауэдурэ, мис ауэдурэ уосэ. Мис итӏанэ щӏэныгъэм и кӏапсэр къыбоубыдри, Итӏанэ адэкӏэ уэ зыгуэр пыпщэну ухуиту ара. Армырауэ зэман кӏэщӏкӏэ щӏэныгъэлӏхэми къабгъэдимыхыу езыр-езыру еджэжа цӏыхум зэикӏи щӏэныгъэм и ӏэдэбыр ищӏэну, щӏэныгъэлӏхэм я пщӏэри къыгурыӏуэну. Щӏэныгъэлӏхэм я пщӏэр зыщӏэр езы щӏэныгъэлӏхэращ жаӏэ. Абы щытмэ езым езыхэм абы гугъуехьу ирахьэлӏар ящӏэж. Аращи, зи бзэгум хуимытыжу е зи къалэмым хуимытыжу зыгуэрым зыгуэр жиӏэу е зыгуэр итхыу плъагъуу щытмэ, щӏэныгъэлӏхэм ятеухуауэ ар къызыхэкӏыр мис ахэм зэрабгъэдэмысарэ щӏэныгъэлӏхэм зыгуэр къазэрыбгъэдимыхарэ. Щӏэныгъэлӏхэм езыхэм ящыщым щӏэныгъэлӏ зэи хиутэжынукъым, жаӏэ. Щӏэныгъэлӏ хиуту зыгуэр плъэгъуауэ щытмэ, щӏэныгъэлӏхэм ящыщкъым ар. Атӏэ зы зыгуэр къилъыхъуэра, зыгуэрым и фейдэ лъыхъуэра. Армырауэ щӏэныгъэлӏ зыхужаӏэхэм бгъэдэса цӏыхухэм хуейми хуэмейми а щӏэныгъэлӏыр фӏыуэ илъагъуми имылъагъуми пщӏэ хуищӏынущ жаӏэ. Бгъэдэсу щыщтмэ, гъунэгъу зыхуищӏу щыщтмэ, щытмэ Аллахь Тэхьэлам къабгъэдилъхьа абыхэм зыгуэр пщӏэ яхуэмыщӏынкӏэ ӏэмал имыӏэу. Ауэ абы щӏыгъужу а щӏэныгъэлӏыр фӏыуэ илъагъуу бгъэдэсу щыщтмэ, абы щӏэныгъэрэ ӏэдэбагърэ къыбгъэдихын жыхуэпӏэм ущӏэмыупщӏэххэ. Аль-Имам Абу Хьэнифэ рахьимэхуллах а щӏэныгъэлӏхэм теухуауэ нэхъ ӏэдэбагъ зыхэлъахэм ящыщщ. Сэ сезыгъэджа устаз Хьэммад ибн Аби Сулейман здэпсэумкӏэ си лъакъуэр зэи сыукъуэдиякъым жиӏэу щыта ар щыпсэу щӏыпӏэм. Езырэ а щӏэныгъэлӏымрэ и устазымрэ здэпсэумрэ я зэхуакум уэрамибл дэлъкӏэ, уэрамибл дэлът зэпэгъунэгъухэт. Имам аш-Шафии рахьимэхуллах Мадинэ къалэм щӏэныгъэ зэзгъэгъуэтыну сыкӏуэри. Имам Малик Ауэдизкӏэ фӏэлӏыкӏыныгъэ бгъэдэлъу слъэгъуат, езыми щӏэныгъэм ауэдизу пщӏэ зэрыхуищӏыр слъэгъуати, жи, нэхъри нэхъыбэжу пщӏэ хуэсщӏу сыхъуащ. Абы и дерсыр щекӏуэкӏым и дей тхылъ сӏыгъым, тхылъыр зэзгъэндзэкӏыну, тхылъымпӏэр щызэзгъэндзэкӏынум и дей ауэдизкӏэ сыщукӏытэти, Хуэмыбзурэ щабабзурэ зэзгъэндзэкӏ мыбы и макъыр зэхимыхам арат жысӏэу. Ауэдизкӏэ щӏэныгъэм пщӏэ хуащӏу щыта. Езыми ауэдэ дыдэу пщӏэ къыхуэзыщӏыжа, къыхуэзыщӏыжын и ужь кърина езы имам аш-Шафии теухуауэ нэгъуэщӏ зым жеӏэ. Аль-Имам аш-Шафии рахьимэхуллах къызэплъу Си жьэм псы хуэсхьу сефэфакъым зэи, ауэдизкӏэ сыфӏэлӏыкӏти, жерикӏи, сыщыукӏытэти. Аращи, а имамышхуэхэм мис ар я зэхэтыкӏэу щыта, имамышхуэхэм я зэхэтыкӏэми нэхъ дахэ зыри щыӏэ. Дэ абы дыпэжыжьэми, делӏэлӏэн хуей, дегугъун хуей, къытфӏэӏуэхун хуей, а гъуэгум дытетмэ, зыщӏыпӏэ дэри дынэсыну. Аль-Имам Абу Исхьакъ аш-Шатиби, рахьимэхуллах, ар щӏэныгъэлӏ диӏэхэм я нэхъ ин дыдэхэм ящыщщ. Ар тепсэлъыхьа а ӏуэхугъуэм щӏэныгъэр щӏэныгъэлӏым къыбгъэдэпхын жыхуиӏэми къыхигъэщащ сыт абы? Цӏыхум Цӏыхур зыгуэрым иримыгъаджэу езыри еджэжыфыну жери упщӏэр егъэуври, къапщтэмэ, еджэжыфын хуейщ, тхылъым кърихыфын хуейщ. Ауэ къекӏуэкӏыр сыт жыпӏэу щытмэ, къэхъур сыт? Къэхъур щӏэныгъэлӏ иримыгъэджамэ, щӏэныгъэлӏ модрейм къыхэмыкӏыу аращ. Тхылъкӏи къемыджэфыну щыткъым, жи, ауэ къехъулӏэкъым. Аращи, зыхуэкӏуэжыр щӏэныгъэлӏым къыбгъэдэхын хуейуэ аращ. Аращ щӏыжаӏэр щӏэныгъэр япэм цӏыхухэм я гум илъа, иужькӏэ тхылъым ихуа, ауэ и ӏункӏыбзэр щӏэныгъэлӏхэм къахуэнащ, жаӏэ. а тхылъым итым. Аращи, щӏэныгъэлӏым къыбгъэдэхын хуейуэра. Абы нэмэ хьэдисри щыхьэт тохъуэ абы, алейхи сэлату уэсселам и псалъэр. Аллаху Тэхьэлэ щӏэныгъэр цӏыхум къатрихыурэ къаӏэщӏичурэ зыӏэщӏилъхьэжкъым, атӏэ щӏэныгъэр зэриубыдыжыр щӏэныгъэлӏхэр иубыдыжурэщ. Абы къикӏыр сыт? Щӏэныгъэлӏ щымыӏэмэ, щӏэныгъи щымыӏэжуэра. Ар гурыӏуэгъуэу щытмэ, иджы а щӏэныгъэр щӏэныгъэлӏым къыбгъэдэхын хуейщ щыжытӏакӏэ, хэт а щӏэныгъэлӏыр? Дауэдэу зэрыщытын хуейр жыпӏэу щытмэ, мис мыхэр хэлъын хуейщ жиӏэр. Ар сыт хуэдэ щӏэныгъэуи щрырет. Япэрауэ зытепсэлъыхь щӏэныгъэм и лъабжьэхэм, лъабжьэ хуэхъужхэм фӏыуэ щыгъуазэу щытын хуей. Щӏэныгъэм и лъабжьэ зымыщӏэ зыри имыщӏэу ара щӏэныгъэм теухуауэ. Ар зы. Етӏуанэрауэ, а щӏэныгъэ зи лъабжьэ къищӏа цӏыхум ябгъэдилъхьэжыфын хуэдэу ауэдэ бзэ иӏэн. Цӏыхум зэригъэщӏа псор хужыӏэжкъым дэ. Еджа псори егъэджакӏуэ хъуфкъым дэ. Еджауэ и щхьэм куэд илъу, ауэ а и щхьэм илъыр хужымыӏэжу щыӏэ цӏыху. Аращи, а щӏэныгъэлӏу щӏэныгъэ къызыбгъэдэпхынур а ищӏэр зыхужыӏэжра. Ещанэрауэ, щӏэныгъэ бгъэдэлъым а хэхауэ зы лъэныкъуэ гуэру щыту щытмэ, зы упщӏэм зы упщӏэ къытехъукӏыжу щытщ абы. Мы упщӏэм мы упщӏэр епхыжа, модрейм мыдрей къепхыжа жиӏэу, ахэр зэрызэпхыжари зэрызэхуэкӏуэжри ищӏу щытын хуей. Еплӏанэрауэ, сыт хуэдэ упщӏэми, моду пщӏымэ-щэ, моду къэпщӏымэ-щэ жиӏэурэ, упщӏэ ӏэджи къытохъукӏыжтэр. Цӏыхухэр къыщӏоупщӏэ, е езым егъэув, моду-щэ жиӏэри егъэуври, мис ахэм я жэуапри ищӏу щытын хуейщ. Мис ахэр зыхэлъу цӏыхум хэлъу щытмэ, мис абы щӏэныгъэ бгъэдэлъу ара. Мыдкӏэ дин и кӏуэцӏкӏэ Къурӏэн, Суннэ, аль-Иджма, аль-Къияс, мыдрей дэлилхэр сытхэр, ар нэгъуэщӏ, ар мыбы хеубыдэж. Ауэ мыбы псори къызэщӏеубыдэ. Иджы дэ дяпэ ита щӏэныгъэлӏхэм яхэлъа мыхэр жыпӏэу щытмэ, яхэлъа, нэгъэсауэ яхэлъа, ар зыхэмылъа абыхэм яхэта. Ауэ щӏэныгъэлӏыр щӏэныгъэлӏкӏэ уеджэн щхьа щыуагъэ зыри къыбгъэдэмыкӏыу пщытын хуейкъым. Жытӏатэкъэ? Мыбдеж мыдей Шатӏиби ар къыхегъэщ. Щыуагъэ гуэр къыӏэщӏэкӏауэ щытмэ, къыбгъэдэкӏамэ, уэ ущӏэныгъэлӏыщ жыпӏэу уеджэфынукъым цӏыху. Щытмэ, щыуагъэ гуэр къызыбгъэдэмыкӏа зыри щыӏэкъым. Адэкӏэ нэхъри нэхъ нэгъэса хъун щхьэкӏэ щӏэныгъэлӏыр, нэхъри дзыхь хуэпщӏын щхьэкӏэ хэлъын хуейхэр жерикӏи ӏуэху зыбжанэ къыхегъэщ. Хуабэ хъуа арт. Къыфтехьэлъэрэ фызыщӏэсыр? Япэу къыхигъэщыр цӏыхум хэлъ щӏэныгъэ дэплъагъужу щытын, езым хэлъу щытын хуей. И псалъэмрэ и ӏуэхущӏафэмрэ зэтехуэу жиӏэурэ. Аитӏур зэтемыхуэмэ, дзыхь, дзыхь хуэпщӏынукъым цӏыхум. Етӏуанэрауэ, тхылъхэм щӏэныгъэр къримыджыкӏауэ, щӏэныгъэлӏхэм ягъэсауэ я мис ауэдэу щытынщ. Щытмэ, ауэдэ цӏыху абыхэм яхэлъар езыми хэлъынущ. Абы и щапхъэм деж мыдей къехь аш-Шатӏиби рахьимэхуллах. Япэ дыдэ ар къыщежьэр сахьабэ лъапӏэхэр бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам зэрыбгъэдэтара, жиӏэхэри ищӏэхэри къызэрыбгъэдахара. Ауэдэу зэрыщытым къыхэкӏкӏэ щыуагъэм нэхъ щыхъумауэ къекӏуэкӏа. Хьудейбие щыгъуэ а зэращӏынур ямыщӏу а зэгурыӏуэныгъэр щатхым щыгъуэ гуитӏщхьитӏ хъуауэ щытащ сахьабэхэр. Абдей уеблэмэ иджыри и кӏэм нэмысауэ ятхыр. Абы хэтт а ятхым а зыгурыӏуэныгъэм дыдейкӏэ къикӏыу дин къэзыщта, муслъымэн диныр къэзыщта гуэр къакӏуэу щытмэ, къызыхэбгъэхьэнукъым, жерикӏ. Пщӏэжрэ? Къызыхэбгъэхьэнукъым, жерикӏ. Ар къыхагъэщат, ауэ иджыри ятхатэкъым. Абы ирихьэлӏэу Абу Джэндэлрэ а щӏалэм и цӏэр. Ар Мэккэ и щхьэ къыдихауэ, ӏейуэ гугъу ирагъэхьауэ, абдей кърихьэлӏауэ щыта. Мис иджы сытыншыжа, муслъымэнхэм я дей сыкъэсащ. Ар и адэр щытт абы адрей лъэныкъуэмкӏи. Ипэ дыдэ мис мыбы теухуауэ сынывэныкъуэкъуну, мыбы немыгъэгъэзэжауэ адэкӏэ зыри тхынукъым, жерикӏи дызэгурыӏуэну. Иджыри дызэгурыӏуакъым, иджыри тхакъым, щыжаӏэм, хьэуэ, иджы сывгурыӏуэну, иджы сынывэпсэлъэну, мыбы дыдэкӏи невгъэгъэзэж, жерикӏи игъэувауэ щыта. Абы арэзы техъуауэ щыта, алейхи сэлату уэсселам. Абы щытмэ, абы кърикӏуэнури, адэкӏэ зэрыхъунури, абы и хъейри нэхъыбэжт. Мис абдей гуитӏщхьитӏ хъуауэ щыта сахьабэхэр. Уеблэмэ Умар радиаллаху анху мыуэду хьэ зыдгъэпудыжрэ, ди диныр ягъэпудыну мыбыхэм ауэдэ ӏэмалхэр еттрэ жери, алейхи сэлату уэсселам бгъэдыхьауэ щыта. Ауэ къыжриӏа, сэ Алыхьым срилӏыкӏуэ, абы жиӏэм фӏэкӏаи сщӏэнукъым. Сэ Алыхьым сыщигъэуэнукъым. Жерикӏи ара жэуап кърита. Абыкӏи арэзы мыхъуу Умар Абу Бэкр дей кӏуауэ щыта, дауэ мы ди ӏуэхур зэрыщытыр, жери. Абу Бэкр щыбгъэдыхьэм ар дыдэр къыжриӏауэ щыта. Ар Алыхьым и лӏыкӏуэ, абы и псалъэм текӏынукъым, икӏи Алыхьым ар щигъэуэнукъым, жерикӏи. Абы иужькӏэ нэхъ къызытеувыӏэжри, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и псалъэм арэзы техъуэри, ауэдэу иухауэ щыта а ӏуэхур, ауэ иужькӏэ Умар а псалъэм хуабжьу хущӏегъуэжу щыта абы щыгъуэ куэдым сытегушхуат сэ жерикӏи, куэдым сытегушхуат. Ауэ алейхи сэлату уэсселами зэуэдэу къабгъэдэмытатэмэ, абы икӏи мис ауэдэу я гурыщхъуэ ящӏхэр бгъэдалъхьэжу щымытатэмэ, хуэдиз щыуагъэт абыхэм къабгъэдэкӏынур. Ауэ щӏэныгъэлӏым я нэхъыжьым пщӏэ хуащӏу, икӏэм-икӏэжым дей къызытеувыӏэжу мис ауэдэу щытахэм. Мис ауэдэу сахьабэхэр лӏыкӏуэ лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам бгъэдэтахэм, езы сахьабэхэми я ужькӏэ къэкӏуа табиинхэр сахьабэхэм ауэдэу къабгъэдэта. Мис ауэдурэ щӏэныгъэр ӏэтауэ, щӏэныгъэр къабзэу ауэдэу къыкӏуэцӏраха. Икӏи сыт жиӏэр аш-Шатӏиби? Щӏэныгъэкӏэ дунейм къацӏыхуауэ хэт цӏыхуу щытми иджы, ауэдэ гуэру щытын хуейщ ипэкӏэ ита гуэрым къыбгъэдихауэ. А гъуэгум текӏауэ щытыр ӏэмал имыӏэу гъуэщэнущ. Гъуэщауэ щымыщ къыхилъхьэу зыгуэр плъагъуу щытмэ, абы текӏауэращ ар. А зэӏэпыхын жиӏэм текӏауэращ. Щӏэныгъэр щӏэныгъэлӏым къыщыбгъэдэпхым и дей абы гъэщӏэгъуэну хэлъхэм щыщ зыгуэр цӏыхум езы тхылъыр къищтэу щеджэм и деж щӏыпӏэ дей къыгурыӏуэкъым. Къытрегъэзэжри къыгурыӏуэкъым, къытрегъэзэжри къыгурыӏуэкъым. Ауэ устазым бгъэдэсу езы егъэджакӏуэм Ар аудизрэ зэджа, аудизрэ къытригъэзэжу иӏыгъа псалъэухам къеджэу зэрызэхихыу къыгурыӏуэри йожьэж. Иджыри хузэпкъримыхауэ къыщыгурыӏуэ щыӏэщ. А устазым къеджэу зэрызэхихам щхьэкӏэщ. Мис ар Аллахь Тэхьэлам я зэхуакум абы егъэджакӏуэмрэ еджакӏуэмрэ дэ къыдгурымыӏуэу хилъхьа ӏуэхугъуэхэм ящыщщ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам сэ фыкъыщызбгъэдэсым и дей фызэрыщытым хуэдэу сыт щыгъуи фыщытатэмэ, Уэрамыщхьэм мэлэӏичхэр къыбгъэдыхьэурэ сэлам фи ӏэр къаубыдрэ къывахынт, жаӏэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр а цӏыхум ущыбгъэдэсым дей, нэхъыжьым, еджам ущыбгъэдэсым дей, Аллахь Тэхьэлам зыгуэр уи ӏуэхум къыхилъхьэу ара, модрейм дей къыщомыхъулӏэу. Мыкӏэ тхылъми зыгуэр къисхын жыпӏэу щытмэ къыщипхыфынур, а тхылъым и бзэр пщӏэуэ, ар зытха щӏэныгъэлӏхэм я бзэр пщӏэуэ, бзэм къигъэкӏыр хьэрыпыбзэр пщӏэ къудейракъым, атӏэ щӏэныгъэм езым и бзэ иӏэж. Щӏэныгъэлӏхэм езыхэм я бзэ яӏэжщи, мис а бзэр пщӏэуэ щытын хуей. Иужь дыдэу, иужь дыдэу къыхэдгъэщыну зыхуейр езы щӏэныгъэлӏхэм езыхэри гъэсауэ зэрыщытым хуэдэ дыдэу деджэнущ, щӏэныгъэ къывбгъэдэтхынущ жызыӏэу къакӏуэ цӏыху, ахэри мыгъэсауэ ядэу щыта, ахэри мыпхуэдэу фыщыту фӏэкӏа ддэнукъым жаӏэу, мис апхуэдэу ткӏийуэ къахущыту щыта. Абы и зы щапхъэ имам Ахьмэд, рахьимахуллах, жиӏэжауэ. Ибрахим ибн Са'д жерикӏи хьэдис щӏэныгъэлӏ щыӏат. Абы гъунэгъууи фыдэпсэуа, фи гъунэгъууи щыта, ауэ абы къыбгъэдэкӏауэ хьэдис куэд птхыжауэ тлъагъукъым, ауэдэу хьэ щыт жари щеупщӏым, абы жиӏа хьэдис къиӏуэтэжхэм дедэӏуэну дыкӏуати, жиӏа. Зэ къэтӏысри къыджиӏэжа, жиӏа хьэдисыр. Етӏуанэрей мэджлисым дыкӏуауэ нэхъ щӏалэхэр, зи ныбжькӏэ нэхъ щӏалэхэр нэхъыжьхэм япэ ищауэ, ауэдэу тӏысауэ гу къытлъитэри къэгубжьащ, жиӏа. Къэгубжьри илъэс псокӏэ сэ фэ сэ хьэдис къэсӏуэтэжу зыхэзгъэхынкъым, жерикӏи тхьэ иӏуащ. Иджы а илъэсыр дэмыкӏыу дунейм ехыжащ, жерикӏи. Апхуэдэу ткӏийуэ щытахэр. А нэхъыжьыгъэм теухуауэ иджыри зы хъыбар гъэщӏэгъуэн. Малик ибн Мигъуэл жерикӏи абы къыжеӏэж. Тӏалхьэ ибн Мусэрриф сригъусэу гъуэгум дытету щӏыпӏэ дей дыдэкӏын хуей хъуащ. Зыр япэ ищын хуейти. Атӏэ езыр япэ ищри дэкӏащ, итӏанэ мыр къызжиӏа. Зы махуэ закъуэкӏэ сэр нэхърэ унэхъыжьу сщӏатэмэ, зэикӏ уи япэ сищынутэкъым, жерикӏи. Ани езым нэхъыжьу, нэхъыжьыгъэ къылъысу къыщыхъури дэкӏауэрат. Али ибн Салихьрэ Хьэсэн ибн Салихьрэ зэкъуэшитӏ, зэтӏолъхуэныкъуэу. Ауэ зэтӏолъхуэныкъуэ щхьэкӏэ зыр адрейм ипэ дунейм зы сыхьэт ипэ иту къытехьат. А сыхьэтым и хьэтыркӏэ пщӏэ лей хуищӏу щыта и къуэшым. Уеблэмэ и цӏэр жимыӏэу куньекӏэ еджэу щыта, Абу, Абу жиӏэу мис ар пигъэуву. Зыщӏыпӏэ дей тӏысауэ щыту щытмэ, бгъэдэтӏысхьэтэкъым, атӏэ нэхъ лъахъшэу етӏысэхт. Къызыхихыр а сыхьэт закъуэрат. Аль-Бурхьан аль-Бикъаи жерикӏи бзэ щӏэныгъэлӏ, тэфсир щӏэныгъэлӏ. Абы и дей жыжьэ къикӏауэ зыгуэр кӏуат. Сыщеджэну сыхуей уи деж жерикӏи. Арати, етӏысэх жерикӏи, ӏэдэбыншэу тӏыса жи. Арати, уезгъэджэнукъым, жиӏа апхуэдэ. Уэ щӏэныгъэкъым узыхуэныкъуэр. Уэ гъэсэныгъэщ, жиӏа узыхуэныкъуэр. Аращи, япэщӏыкӏэ гъэсэныгъэ зиӏысыр зэгъащӏи, итӏанэ къакӏуэ, жерикӏи ӏуигъэкӏыжащ. Шэмс аль-Джэуджэри жерикӏи, ар япэ дыдэ еджэн щыщӏидзам щыгъуэ езыр здэс зыщыпсэу щӏыналъэм нэхъ ин дыдэу ис щӏэныгъэлӏхэм я дей кӏуэурэ яхэплъэ нэгъуэщӏри зыри игу ирихьакъым. Езым нэхъыбэ нэхъыбэ къыхуэщӏэну, нэхъыбэ къыгурыӏуэну мис апхуэдэу къыщыхъут. Арати, абы и зэманым Ехья аль-Мунауи жерикӏэ щӏэныгъэлӏым и дей, хьэдис щӏэныгъэлӏ, абы и дей кӏуэри. Занщӏэу бгъэдэтӏысхьащ гъунэгъуу. Мыдрей илъэс бжыгъэкӏэ бгъэдэсахэм занщӏэу кӏуэри яхэтӏысхьащ. Абыхэм ящыщ занщӏэу зищӏыну хуейуэ. Арати, уэ жиӏа уэ ӏэдэбыншэр. Зыри зэи къохъулӏэнукъым, жиӏа щӏэныгъэ. А уи ӏэпэ къыдэшияри ешэхыт, жиӏа. И ӏэпэр зэщӏэкъуауэ, и ӏэр зэщӏэкъуауэ щигъэтынурат. ӏэдэбагъи зыхэлъхьэт, жиӏа. Мис ауэдэу ткӏийуэ зыкъыхуигъазэри, занщӏэу мо ткӏуащ. Ткӏури, абы иужькӏэ а зыри зримыпэсу щыта занщӏэу щхьэщыкӏащ. Щхьэщыкӏри, ӏэдэбагъ хэлъу пэрыхьэ щӏэныгъэми щӏэныгъэлӏышхуэ къыхэкӏащ. Мис апхуэдэу абыхэм еса цӏыхур а щӏэныгъэлӏхэм къыжрамыӏэжми, езыр есауэ нэхъ дахэжу ӏэдэбагъ нэмысыр къыбгъэдэкӏыу дэплъагъуну. Иджы а къыхэдгъэщахэри нэгъуэщӏхэри а тхылъхэм ит зэхэтыкӏэхэм уеплъа иужькӏэ мыр дауэ зыхалъхьэфа, дауи ауэдэу щытыфа жиӏэнкӏэ хъун цӏыхум, ауэ ар зы махуэ зы жэщкӏэ абыхэм къехъулӏакъым. Атӏэ абы лэжьыгъэшхуэ ирахьэлӏа къафӏэӏуэхуу щытати, щӏыпӏэ нэсыфахэр. Ар зэщхьыр игъащӏэм къалэ къэмыкӏуа гуэр губгъуэм ису, жыжьэ губгъуэрысу, мис апхуэдэу псэуа цӏыхур унэ лъагэхэр зыдэт къалэм къакӏуэу щыту щытмэ, зыхуихьынур имыщӏэу игъэщӏэгъуэну а унэшхуэхэр, а унэ лъагэхэр дауэ ящӏа жиӏэу, хэти ищӏыфа, дауэ яхуэщӏа жиӏэу. Абы теухуауэ зы хъыбар гъэщӏэгъуэн мис апхуэдэу жыжьэ къикӏауэ къэкӏуати, жи мэжджытым минарет бгъэдэт лъагэр илъэгъуати, уей мыр зыщӏар лӏышхуэу щытын хуейм жиӏащ, лӏы лъагэу. Езым ещхьу нэгъуэщӏ зы и гъусэти, мыр жиӏа, мыр лӏы лъагэурат, мыр щылъу ящӏри къаӏэтыжауэращ. Мис апхуэдэу сытми, а цӏыхум зыгуэр щимылъэгъуам де, щимыгъэунэхуам де къыщохъу зэи хузэфӏэмыкӏыну, ауэ хузэфӏокӏ иужь ихьу щытмэ. Ехъулӏар, щӏехъулӏар ӏэдэбагъ хэлъыращ, унэхъуар, щӏэунэхъуар и ӏэдэбыншагъэра. Хэт япэ дыдэ унэхъуар и ӏэдэбыншагъэм теухуауэ? Иблис нэлатра. Ар ирикъун.